Hola, soy Ryan y sois el motor de nuestra sociedad. Hola, soy Dine, les mando mucha fuerza. Y que bueno, me gustaría pues visitarlos y darles un buen abrazo a cada uno de ustedes o de vosotros, porque sé que se lo merecen y que sé que también me llenarán a mí de alegría y de mucha felicidad. Un abrazo para todos vosotros, abuelitos, espero que estén muy bien, que la pasen genial y que pronto pues todo lo que esté sucediendo en el mundo pasará y que... Hola, quiero transmitiros que no estáis solos, que para todos sois muy importantes y valiosos, nos aportáis experiencia y sabiduría, pero sobre todo sois magos con capacidad de crear recuerdos inolvidables para vuestros nietos. Pues, hola, ¿qué tal? Muy buenas. Yo creo que no, las personas mayores tienen que vivir su vida, porque ya han sufrido demasiado, tienen que vivir su vida, la tienen que vivir, tienen que viajar, tienen que ser cuidados, tienen que reír, tienen que salir, tienen que pasear, tienen que jugar el dominó, tienen que hacer amigos de su edad, tienen que salir, tienen que hacer la vida, tienen que disfrutar de su jubilación. Se trata de eso. Mayores, le debemos mucho respeto y mucho amor. Yo solo quiero mandaros un mensaje de esperanza, deciros que ya queda menos para volver a abrazarnos, juntarnos, compartir espacios de convivencia. Sois el motor de esta sociedad, que no se os olvide, y tenéis tanto que enseñarnos. Los ancianos son una fuente de experiencia. Fortuna infinita de las abejas. Si supiera que esta fuese la última vez que te veo salir por esa puerta, te daría un abrazo, te daría un beso, te llamaría de nuevo para oír tu voz. Si supiera que esta fuera la última vez que voy a oír tu voz, grabaría cada una de tus palabras para poder oírlas una y otra vez indefinidamente. Si supiera que estos son los últimos días que te veo, diría te quiero y no asumiría totalmente que ya lo sabes. Siempre hay un mañana y la vida nos da otra oportunidad para hacer las cosas bien. Pero siempre me equivoco y hoy es todo lo que nos queda. Me gustaría decirte cuánto te quiero, que nunca se te olvide. Poema por Gabriel García Márquez.